Salasai ambo kultum siang zuhur, langsuang ambo jadi imam salat zuhur, empat rakaat. Rakaat yang kaduo, ambo lupo duduak tasyahud awal, padahal ko jamaah rami makmum di balakang, apak-apak sajo ratusan orang. Pedagang Aur Kuning. Setelah sujud rakaat yang kaduo, ambo langsuang tagak. Allahu Akbar. Lupo duduak tasyahud awal. Karena ambo imam, ambo lupo, ambo tagak. Otomatis makmum laki-laki baco dong mengingatkan imam, Bapak Ibu. Subhanallah. Ambo salah tu, ambo tagak. Kecek apak-apak di balakang ratusan orang. Subhanallah, subhanallah. Ambo tetap tagak, ambo ndak baliak ka bawah, karena ambo lah berdiri dengan sempurna. Kemudian, semakin kareh di belakang, subhanallah, subhanallah, ambo ndak baliak ka bawah. Kalau imam, ketika dia berdiri rakaat yang ketiga lah luruih, kemudian nyo baliak ka bawah, rusak solat satu masjid. Nabi pernah terjadi dulu. Nabi jadi imam, kemudian lupa tasyahud awal, Nabi berdiri. Kato sahabat di belakang, subhanallah, subhanallah. Nabi tidak turun ke bawah, lanjutkan solat dan nanti sujud sahwi Nabi. Akhirnyo dek ambo ndak turun-turun, Bapak Ibu, makin heboh di belakang. Subhanallah, subhanallah. Bahkan di belakang ambo bana, ambo tahu ajo Pak Haji tu. Keceknyo nak, "Subhanallah," kecek. Raso dikaja jo parang, Bapak Ibu. Karena kito ndak baliak-baliak ka bawah. Subhanallah, subhanallah, rami urang di belakang. Subhanallah. Raso ka ambo sabuik waktu itu, "Anianglah," jo ambo. Heboh jo di belakang. Video selengkapnya bisa ditonton di channel YouTube Pitaruah Buya.